Amanyanda amanene nigo abwata abamenyi b'ekenyoro kia Ibara egotoka ase ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira magega yogotebekana buna omwana omoke bw'emiaka ikomi nene nigo anyare koba gakoerusia obogima goetera ase enchera y'ogwesungia. Omoriki oito Fatigadi Gisemba namange. Monyore ekero abanto bainokire batorire echaye bakorire, bagotiira rikori eri riabo nario basoa gokura, nario bagoteba buna mama iga are omote igoro, nario mama omwabo aigwe osoa gokura nere orenge ang'e inche narenge gochia moino, nababoria ninki eki buna mama are omote igoro. Obororo namayianda nigo abwata inse ase ekenyoro kia Ibara kegotoka ewodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu maega y'omwana omoke ase erieta Faith Gesare Ayiecha oyio konya ogosoma egredi kia gatano na kabere naboigo ore kogenda ase egredi kia gatano na gatato ase esukuru y'oboroso ya Ibara gochakera omwaka ogocha gwesungia ase enka yabo ase chinchera chi'obotutukanu. Teresa Nyangweso, Omwana omoche korwa one, igo natirimboka kwana gotora echae, na abasangi bagosibia ebinto bi'okoriera, nabarangeria ebichokoro biria mbuya more bantebie, nabori ng'a mama omino are, bantebie mama ominto otang'anire gochia gotora echae, nabatebia sibia ebinto bwango, montorisi moche motobwati ase totore echae torwe aroro. Bamanya kong'irana riga, onye omong'ina oyio ochire gotora echae ntochieti komobwatisia, igo ntoche tokobwatisia. Omwana omoke omanya goteba iga, omong'ina oito toeti bonus, oyio omonene bweito omanya goteba iga, echae ikwanywa, na echianga okobeka na ebonus eyio chiarwa. Namanya kobwata natirimboka gocha nasangi mama omwabo, namotebia igo buna abana bantebirie twasoa goseka. Koreng'ana amo nabanyakenyoro nigo batomanyie buna emambia ya rero nigo omonyaroka oyo baboka kobare buya na kogenderera nemeremo yabo ya botambe ase bataramanya buya inaki yaikera goikera omwana oyo omoke gwesunkia. Inche mambia naboka nabo twarenge buya, bono nasoka gochia ekebarua kiane ngokora amato aria inse aria ng'a nakebirigwe, Nario abasacha iga nanyora eripoti buna omwana omomura ominto osire, nacha buna nacha nanyora esungutu ere onde ng'ai kende gionsi kebe. Mbuya abogete bakaenda para bwoyie ekebiriti ochie outa, ng'ina orosie echae banywe, osoke ochie gotora echae. Kobwatekana naya nigo basabire omochie oyo iga bw'omogaka nyagosira ayiecha ogato kobekerwa amasabo ase keria bagoteba buna tata omwabo omwana oyo nere bwesunke rero nigo nere aisungetie na gosiria obogima bwaye emiaka meke yaetire. Gakorokwa Choburi eyayiecha ogento, ee naro nabasirete engencho eyio. Mwana oyo asirire. Nyasae torasabe, naende onye omonto okare gotoinkiria nchera ende yonsi, anche atwabere omochie oito toenderere buna Nyasae aratosesenie, ase eng'encho tore emechando emenge ase enka eye. Gaki igo ndatebe gaki gaki, abanto baminto neamate yonsi pi gaki ne chikanisa chionsi pi, gaki onye mpira eche ogototarera gose mwanyabanto otoinkirire. Gaki tiga batokorere amasabo ekero eche gekeng'anya ase erieta ria Yeso, ekiagera eye nemechando emenge twarorire. Oyo nomwana omokoro onde ochiete grade eight, iga agosoma Ibara Primary. Inkoripotera Getembe korwa iga ase ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira, inche Fatgad Gisemba.